Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wakomori hawontsi pia opvanu mdjundrao, ha mara ya pvili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hama nde namna ramunishiani o wafati wa Ben Abdou Said Soilihi, mtrangazadji mhuu, mbaba he le twaifa la kitrangazadji, he expérience nyindji, ikao rangu e makati ya Ali Soilihi almarhum Ben Abdou yafanya hazi harumwa ze ndziya za kitrangazadji, tangu ka hakaya animateur wa zama mbali na mbali za Badjanani na Mtsangani, zama za madjilisi mbali na mbali na ngoma za utamaduni, hadja hadjihundru ye makati ya mwongoza Ali Soilihi, hapvehwa Radio Comores, wakati he mwananya Ahmada Abdallah wa Mumina Mlimi yakaudjihundra harumwa ye radio. Yo nde mana ikao lazima baada e madziho ya almarhum yafanyishiha, mze wahatru, mhuu watru, fundi watru, si rakubali ukaya fundi watru, Ben Abdou Said Soilihi, kedjadjo kayo ndjema pvo yahafa, rike karidja ramba izo sisi raona ho madzihoni. Handani usikitifu wa mwando, raona harumwa e madziho ya fundi watru, uka Mngu hadjalaze alama za mdru mwema hunu duniani ndrongoo mbili, nde kahundrwa ni heri, nde kangoloolo, hau ngawe na ndjema za udjiliya, huono wo binadamu maisilamu wa udjiliya. E ya pvili, nde kahufarikiana ne duniya, hau ngawe na mswiba, huono binadamu udjiliya. Izo nde ze alama za mdru mwema, ne ze alama ndjema za mdru wa mbepvoni. Epvenge Ben Abdou ze alama mbili izo, hesa zihundru, na ndo usiku yakondrwa ni ndjema nde dahoni, ye Komori kamili idjushiliya Ben Abdou Said Soilihi, hadja leo hafarikiana ne duniya, ye Komori yimdjiliya harumwa wo mhono wa mswiba watranga wahahe. Watrangazadji pia waka pvala wendji, wahao ngapvo watsuka pvala, sho wendji waka pvala, wanyisa wo usikitifu. Sha usikitifu wa mwando rauona, ndo ukaya ikaubidi Ben Abdou ye CV yahahe yambwa officiel ni mtrangazadji, hususwan ndapvo yakaya Moroni wiho, ngapvo kasketi zindji za kitrangazadji. Ngapvo e kasketi ya directeur mtrangazadji mhuu Abdallah Saadi, ngapvo directeur ulo ne communication ya raisi mhuu watru, fundi watru, Ahmed Ali Amir, ngapvo utukufu wa Swalihi Abdallah Mwana, yapvo ngapvo na ye mhuu watru sontsi pia Ahmada Abdallah, ikao hazamba mbapvi. Sha e namna zako hambwa, hama mdru yenda harumwa shuhuli, eni mdru akaufanya interview, yaonese ye Ben Abdou woyi, woyi mdru ndri. Wakati ikao yo tsi nde yabidi, ikaubidi, wakati raha ndro wedja swali ye maiti, e mana wakazi wa micro, harumwa le bangwe la Badjanani, ndo ukaya ye CV ne tarehi ya Ben Abdou Said Soilihi yambwa pvala, nge wandru wende waswaliye ye maiti, wandru wende wadzihe. Hau yende yadzihwa, yadjarudi ikazwa ye djanaza, harumwa le bangwe la Badjanani, wandru wambe ye maiti, ne le tranga, ne ze swifa za almarhum Ben Abdou Said Soilihi. Nyi mwadja leo Ben Abdou, woyi tsi mdru mtiti, Ben Abdou, woyi nde dhwamana mhuu wahe siasa harumwa wo utrangazadji. Woyi nde dhwamana mhuu wa tarehi harumwa wo utrangazadji. Woyi nde dhwamana mhuu wahe ze publicité. Mwesheleyao wakati ze sardini za makafa zakahuziwa, yamba ye shwa inonoba, yarudi yamba annasu basu ukana mola mbahindru. Ngwelewa, inamna akauswifu mbahindru ne mpurisa ya ntsohole. Woyi nde journaliste wa mwando yanikiwa wo hususwiya wa utrangaza ye fête nationale yahatru. Ne namna raka urengo uhuru, no wandru warengo uhuru uwo, harumwa watrangazadji wa tarehi, bahe wa handani Ben Abdou, na pvo kadjaka na DEA na maîtrise na doctorat na bac +2, she expérience yahahe, irende habeshelwa harumwa entsi inu. Ola tsi nde mdru otsodzihwa djau, Hama wandru fulani warenga micro walone hazi ya utrangazadji inu, hama ndasi wana hahe rarenge hazi inu, yeye herenge bo badjanani harumwa bangwe, sha yimlele, yimsomesa, yimlisa, yimvaza, yimwakadre hata halele le twaifa la Komori. Winde mndru yatsanga mtsango harumwa e débarquement 2018. Mwesheleyao ukaya, enge tsi ndo utrangazadji wa Ben Abdou, ngarimlapviyaoni, leo ridjo kata hapvanga pvo kutruzi, hawana. Yo nde halatu ya mwando, nilaumuo owananya wa kimatrangazadji, ma anciens, pvo watsushinda pvo wontsi pia wakabala, ha? Ze Alidjaye, wontsi ze Mlatamu, wontsi pia, pia, pia wakabala, ha? Watsushinda, warenga wakati wa 5 minutes, wadziha officiel fundi watru, mhuu wao bani hao tsena, wahe hazi. Ha? Yafanya zaidi ya maha 50. Maha 40, undra 50 ya hazi ya utrangazadji hata yadje yarenge retraite, yadje yarende he dhwamana he communication, harumwa le daho la Mrodju, wetsi nde mndru yokaya, wandru watsorwaya, wende wadzihe djau, halafu ye imamu yarenge makalima mayili mararu msirini yambe, kweli hamba, sha tsi sawa nena mno wananya watrangazadji, wadjuwa we tarehi ya Ben Abdou, pvaka Damiri Ben Ali, wo mndru wa histoire, yakaubidike, yeme pvala, yasome tarehi ya Ben Abdou, hauka wo mndru yabidi yandje tarehi yahe, harumwa ye CNDRS ya Komori. Hauka Ben Abdou, harende ha alama, ba hata wana titi. Wotso zingara fundo dzima la Ben Abdou, inonoba, le dipe ilo, yeshwa, annasu basu kana mola mbahinu. Ben Abdou, harumwa ye fête, hakauronesa mfano na urisomese mana ungwana, hata hakaupashiya le gari. Raisi yapashiyao hanikwa ze ntosa za salamu, Ben Abdou ye undjiya harumwa le gari, o wakati wahe madauzo wahe fête, hareme costume, le gari lido mzungusa ye fête, ani yetosiwa, hama raisi de la République. Yo namna ya ustehi indépendance yahatru ne le 6 juillet, ne beramu yahatru djimbo la twaifa. Ben Abdou Said Soilihi. Ben Abdou katsina raisi rangu rarengo uhuru, hata bese cheki, Ben Abdou akamnedja na mkazi za micro. Ben Abdou wotsi nde mndru ya hausikitifu yabidi yadzihwe namna ila. Yo halatu ya handa, pvoko riwono, harumwa le bangwe la Badjanani, mndru ikawe ko bidi ye beramu ya Komori, zisihe mbatsini, hele tanga la Ben Abdou. O watso udjuwa, bahi, wandru kwadja kodjuwa shendru rilonisho, wandru wawono leo wa Komori, yo halatu ya mwando. Halatu ya pvili ndo ke télévision ne radio Twaifa, ikaubidi tsi ndo ka ngwambao dja MCM 13, pvo wastahi le tanga wakaza Kur'ani, ikaubidi ye beramu ilo harumwa ye radio Twaifa, isihe mbatsini, ike directeur, hau ye waziri wahe matrangazo, wahe ntsi yahatru, yarenge usikitifu ile masihu, yanose le tanga officiel, eza hundra, ye mhuu watru, fundi watru, ha? Ikao mongoni mwe mabesho yahe ntsi, yakaubidi keye, e radio Twaifa, warenge dakika 5 za unose le tanga officiel, warenge pause. Lahonesa usikitifu, kazidjafanyiha. Benge matinali, na wakati wamba le tanga, sha watsorenga le tanga sawa ne ze radio, sawa ne MCM 13, we yarenga le tanga ya ze programme. Na uwo hashindi ye radio ya Twaifa. Uwo sikitifu wa pvili ikao kwadjamonesa mahaba ya ukawo yaka directeur, wo inde mtrangazadji yase, wo inde yamsomesa ne hazi, nyontsi pia tazi Abasi Mhadju. Hwenda Sudeni wasome bo Abasi Mhadju, yapvo Ben Abdou, hesa ngena expérience ya ufundi, hadja hakahukaziza micro handani, yahonese namna. Usikitifu wa pvili, pvoko, emba wa matrangazo ya Facebook FM, harumwa za analyse, lazima rifanye, hauka kedjabidi. Analyse ya raru watukufu. Ndo ukaya ye sirikali le tanga kwadjalirenga, hata emaiti kwadjeswaliya. Apvo mbese uwo waziri ntsudjuwa ndopvi. Sha, e madirecteur wahe radio ka Abdallah Saada haka apvo, Mahamudu Salimu Afu haka apvo, Abasi Mhadju haka apvo, watsoka apvo sawa no wa Komori, sha kwadjaonesa tanga la mwananyawo. Hata e CV kwadjayamba, benge wakazizwa mna micro, sha iyo ndrongoo makhsusu akobidi kedjana masihu, ike, iyo ikobidi radio ishandje ze programme, hondra minu eke radio nge bao, sha ze programme za ORTC pia, ikaubidi ike wo wafati ngonosiwao, no watrangazadji wahuu wahe ntsi. Pvo watsuzamba pvo Badjanani, watsuzamba pvala sha warenge ntevu sawa na pvo ra usontsi, heni mdru yarenga mrongoo. Bahi ye sirikali, hata emaiti, kwatsatso istehi wadja weswalia. Wo usikitifu, wenda mno ka waziri Msaidié, wakati wenda Algérie wenda wasoma ze ndrongoo za montage za radio, emdru ya ukaziza micro, Ben Abdou Said Swalihi. Hauka Ben Abdou ngamdjo kaka djasa ntsini mwa maha 70. Watsi mbunguzize. Kadjasa ntsini mwa maha 70 Ben Abdou Said Swalihi. Wo usikitifu, wenda mno, ya uka hata waziri Msaidié, yadje yapvo, yadje yatsundja ndwa zo kola mdru wa kori ndzima naye, yake kastahamili yaswaliye maiti, yarudi ndjo sonende zahe. Wo usikitifu, wenda mno. Haku, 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 haku. Usikitifu wa raru, ndo ukaya, wola mdru yabidi yadzihwa officiel, nasi ngasina udhibitifu kaya ye raisi wo yarenge daula hatru mateka, ze fami za Ben Abdou watsaha. Watsaha raisi yarenge ntsi hatru kimvu yadje yaswali ze maiti. Yo nde mana madziho yambwa saa 4:30 nda saa 5, wakaulinda wo mdjo wahe yarenge daula hatru, yadje yaswali ze maiti, nge wandru, iruhusiwa, wandru wapvehe maiti omsirini, wo nde yatsonga ndro waho modziha. Yapvo ze fami no wakomori wandru wakahumlinda. Sha rielewo ka mbe se raisi, hakaulindo wandru wakawo isukaya, emana kana hudja nguro watsidjoka surprise wahoriho. Emana ndrini uka Ben Abdou pvafanywa programme ya udzihwa officiel. Ye polisi pia ikapvo, itrendelwa ne mhuu wahe sûreté na Sufkesani. E gendarmerie ikapvo. Ye mbawa nkuu yahe le jeshi la twaifa, lika yapvo. Ha? Haukaya litrendelwa ne chef de corps, bwana Kamali, haka yapvo. Wadja warenge maiti. Haukaya wadja wontsi pia. Ze mbawa pia zidja yapvo. Wadje warenge maiti, wadje waidzihe officiel. Kapvadja pvira 2 minutes à 3 minutes, pvadja message, le jeshi lirudi lendzalo ne polisi. Sha ha dzitso la kitrangazadji, hau ha dzitso la kimudiri jimla, emana ntsi siasa. Sha zila ndrabo, pvala raisi kadja hasibabu ya ukaya ngudjorwa horiho, yeye handani ye udjibiwa polémique. Enge pvala kadja lahwa djoka hadja, no yadja sone polémique, wandru wamba nguswalizo, katsuswaliza, oke handza avumbulwa. Reka ambi, reka ndje, me handza kemo hanywanya ho wanadamu. Sha tsi ndizo, ndo ukaya, o wakati ya raisi Sambi, o wakati ya raisi Sambi, Azali Assoumani hatsaha Ben Abdou Mngu namrehemu, yamnike bandi yahahe o wakati yakana yezi ya 2001 hata 2006. Halafu hakwandza ze bandi zahe Ben Abdou amnike. Ili hwende ze dhwamana zakana Ben Abdou ho radio, hahara yanika Azali Assoumani za archive zahahe. Bahi, Azali Assoumani hadja redjei harumwa yezi 2016, wananya waheze communication, wamba nge bidiyo ye dhwamana wahe le daho la ORTC, heze dakika za mwiso zinu, ikobidi ke ho ancienne expérience, ikobidi rinike Ben Abdou. Bahi Azali Assoumani hasubutu ambiyo wandru wakapvo ka, tsina usubutu nike Ben Abdou, wokola ngamina heni naye. Hauka wola, tsimtsaha nike ze bandi zahangu wakati ya Sambi, ha haraka djanika, apvo mndru wa mandu wo tsina humniko aminifu. Ani, ewo raisi, wo tsi raisi, hoka raisi, kadoka ya na inudiya, ramuyira mwema waha ho bata ze nkuhu ne zinyama. Wende uzidjere ne ndrushulo harumwa she pvandre sha ntsi shahe ardhwi, isho shaho. Mwandze utsi mwandze, uyo haki, Ben Abdou, yarenge expérience, no uzoevu, no udjo hazi, yakaubidi. Sha harenge ra nkwina hata leo, kadjadja yamswaliza, ba Ben Abdou kadjamnika archive. Wo tsi raisi, wo tsi raisi, raisi kadoka na ra nkwini ba hata mndru yahafa. Apvo ngo mdjo mwona harenge le gari yendo trangani, za barindi, wo yazo ya polémique. Hazo ya polémique. Izo hazifanya Ali Msamiliyo. Ye maraisi wananya piya wadja ne mawaziri. ne ze mbawa za hifadhwi, Ali Msa akodziwa officiel, Azali Assoumani abaki Itsandra mdjini amba katsuhenda, ba Ali Msa hado mdeya wakati yakana ezi, hado mdeya. Halafu katsuhenda yamswaliye, yondeze adjiri zahe, wakati kawa Ali Msa hado mdeya. Uwo mndru yaruma ntsi, yakantsi yakauvumwa. Zabari ndri, ani inu dia, kakatsi mndru mwendza rancune, mwendza roho mbi, hama Azali woyi. Sha he usiku wa leo yinu. No ka wandru waka pvo Mwarafa. Ne ngidi wandru weswali leo. No wandru waka uomba pvondze iho. Na harumwa ze ardhwi nyi twahirifu. Nguna djaliye djanaza haho. Itsaswili wandru 40. Heze baraka za Mngu na mtrume. Nguna djaliye kangola wo hunu duniani. Mnyezi Mngu atsupvele kaulu thabiti lahe shahada. Heze baraka za Mngu na mtrume. Nguna djaliye kangola wo hunu duniani, ufe sana neza masihu na mbenye na mizinga udzihwelera iyo. Heze baraka za Mngu na mtrume. Utsunde tengwe djela Ben Abdu. Utsunde tengwe dja Muislamu ama maraisi wananyaho wapvira harumwa ulemengu ne ntsi inu. Ngodjo lipvwa he roho mbi, ne niya mbi, ne rancune yaho, heze baraka za Mngu na mtrume. Ngwatsi paro pva sheo, heze baraka Mngu na mtrume. Neke sheo nda shinu urumao, warenge ntsi ya otage, sha utsunde sheo djumwa pvanu, heze baraka za Mngu na mtrume. Nguna djaliye kahufu udo shemeza nkodo, udo djuha wesa kwa maga, sha tsosa kuwa wa karibu nawe, inshallah taala. Hauka wena roho mbi. Ha mwiso, nihwambiye bwa Kassim Hadji. Kudja djo fanye scénario, udo fanya na blague, weka hama ngorengo micro, udo nose Ben Abdu, udo nesa ndjema zahe, wakati ka ngaridjo ka wena roho mbi, wena roho mbi, hata ze image za Ben Abdu za kwandza ziserewa huziziya, bwa Kassim Hadji. Hata Ben Abdu hakaula wa warenge traité, kudja djibiwa inamna ya humtukuza, humrende ndru shitso hindru. Hata tarehi yahahe we kwandza ekaziwa, hata le dzina la Ben Abdu we kwandza livungulwa ORTC. Yo roho mbi bwa Kassim Hadji. Wakati kawo yende ya ukaziza micro, ye fundi waho, bwa Kassim Hadji. Utsidje pvo badjanani udjo fanya blague, hama pvala ngo sikitiho na pvalo rohoni, ngodjibiwa. Ngodjibiwa. Hauka ze alama waka ufanya Ben Abdu, no utendevu shere waka ufanyila Ben Abdu, ne roho mbi, no uvu waka ufanyila Ben Abdu. We tsi nde mndru waka ubidi, ikari pvala ngo ufanya scénario wandze Ben Abdu. Utsofanya dja bibi Faruata, jirani nduzahe, yatsushinda kawo Ben Abdu nde yakane communication ya mrodju, yatsushinda utsofanya mna CV ye sirikali ya Ngazidja, ya décorer Ben Abdu. Ikabidi ke leo, ngarundrawo ye beramu ya twaifa, inikiwo wana, ne mdrumshe, ne ze famiyi za Ben Abdu, sha tsi ndo kaya, waparwa le jeshi lidje limrenge limdze officiel, ye le radi yo wiyo wiyo le jeshi liparwa lendzalo libahizwa magari lendzalo ne hifadhwi, wake kwa mdzihi officiel, wandru walo djuzi sepvandza barindrini, ye djo kaza barindri, ye urumo, hatowa amru kaya, na mwambe waredjeyi harumwa ye mabehe wabauwa mina rancune, ha haroni kabandi, rangu nde makatali, rangu nde makati ya Sambi. Zo kazirendwa. Le jeshi lintsi lo hanyu, e daula yintsi yo hanyu, shintsi treya shahaho, tukuze daula yinu djawe daula ya utukuza. Utsitrende daula shere ne madhwamana he ntsi yinu. Pvanu Mnyezi Mungu yende upvunguwo mndru, Mnyezi Mungu nde utukuzo mndru. Mnyezi Mungu atukuza Ben Abdu Said Swalihi, Owakomori warenge beramu pvala wanike owana hahe, wanike mdrumshe wahe, wanike famiyi yahe, wanike mdji wa Moroni, hauka raha, kadjazalwa, kana paro zalwa, kadjadja, kana hudja, emdru udjo remplacer Ben Abdu, harumwa wo utukufu wa hazi wahahe, raha, raha kadjadja, kana hudja, kadjazalwa, kana uzalwa. Yo nde mana rambao, wananyasi watrangazadji. Hewe, na mtumezo Ben Abdu yatuma, ba ndrongoo mbili, ndeka ngwendo dahoni au hufu. Nguna urehemu, ike hwishe emarehema ne pvusha himbewe ya Mnyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ya upara na urende wema, nguna upvele kaulu, la kaulu thabiti, insha Allah taala. Marahaba mendji watukufu.